Saya udah bakal main Mobile Legends, gue bakal ngeprank orang, dan gue bakal tujuan gue yang pertama FWB, yang kedua prank orang, yang ketiga balas dendam, yang keempat gue bakal bunuh sebanyak orang yang mau, kelima skin yang sangat bagus atau bukan skin bagus lagi, tapi skin yang sangat legend yang 5 chapter 2. Terima kasih semua. Yang tadi keempat biasa mengambil pesan supaya mereka tahu diri atau kemana. Udah, let's go, kita langsung aja. Dapat TR pasti plus dapat ya, tidak dapat hero teman-teman, padahal aku pengen dapat hero. Udah deh, let's go. Oke, gila lah Eza dalam pertandingan coy. Amel dan Heroes tidak offline semua, hanya satu ya offline itu dalam pertandingan itu gitu ya. Akhirnya dan saya tulis yang pertamanya untuk kalahkan watch dan baru ini Aki paling kuat, dia mau kayak hai. Kita bakal jadi FMP, karena aku bakal menjadi MVP ya teman-teman. Ujian kita yang pertama, kita baru percuma teman-teman. Lawan siapa? Ini ada, tidak ada yang sama, ini sama nih, merah kuning biru, merah kuning birunya ini kuning biru, ini sama dong. Kita kawan menyerang kita jadi MVP teman-teman. Wow, supaya jadi keenam itu adalah mau kasih tahu, mau lihat suaranya ini ya, kalau boleh suara. It's more than just black and white. Let's go. Simple but effective. Leave it to me. First blood. Double kill. You can say no to a panda. Saya kecil. Aduh. You have slain an enemy. The belly. Kayaknya bagus deh kalau dia bagus. Ada 2 orang tak jadi deh. Sana cocok. Mana mau Ally has been slain.
stay for dinner. Ally has been slain. You got a fluffy friend in me. Come at me. Kan cuma kita bakalan minum sesuatu ya. Be right back. Wow, Should come in handy. sudah ada 2 orang. Saya tidak usah. Sana kau pergi. Kau boleh ada warna. Nana. Enemy has been slain. Incoming. Get out of the way. Killing spree. Start with the basics. Shut down. Double rescue. Ini An ally has been slain. kita bakalan sana di sana sangatlah yuhu dengan yuhu. You have slain an enemy. Rush on. Jadi contoh yang mantap kayak gitu sih. Steady sama dua orang. My dream is gonna pull me through anything. Kita best. Enemy has been slain. Killing spree. How often do you see a rare species like me? You see me rolling. Incoming. That's gonna You have slain an enemy. Itu mampus. Cibal lawan tuh. Ally has been slain. Killing spree. You experience. not gonna stay for dinner. Need a helping hand? The guy's on the way. Killing spree. Triumphant return. Oi, temanku dan kira. Enemy has been slain. Our turret has been destroyed. Kok boleh ada pilar ya? Leave it to me. Ininya kau ini Our turret has been destroyed. coba Enemy macam. has been slain. Oke, teman-teman. Sampai di sini dulu ya. Siapa tahu nanti aku FMP part 2-nya. Bye-bye.